Akte iku ndek kene. Gaya apa kok Sallallahu ala Muhammad. Pak, sudah lama yang buta dan stroke. Mak ada iya bener. Lah kok longgo iki longgo kayak Pak D. Awas awas jatuh Medina. Ada Pak, udah lama Cak. Kita ada stroke. Andalku juga ambilkan. Ini di sini. Mobil. Si. Wes entek film entek. Sampai Ojo digeser-geser masih wis tepas tengah. udah. Dua permisi. Umi, Farid. Umi Farid. Umi Siti. Oke, selanjutnya Umi Sobat. Umi Atem. Mana bahasa ini? Mi Siti hijau sandal. Kacamatanya dilepas. Oh iya, anu dulu yang saudara dulu. Anakku tuh Umi Atem di. Oh, iku Umi Atem. Pak Dewi Dei. Lah ya, Medina sini. Gibran. Iban sini, Iban. Papi sambil sandal. Indah, Jihan. Ariana gendong sini. Gak usah kacamata. Anak kecil-kecil diambil dulu. Oke, permisi. Makanan udernya tolong dikondisikan. Oke, semua lihat sini. Iklan. Umi Nur agak kesini dikit. Terlalu mepet. Aduh, kacamata jatuh. Iklan. Iklannya. Oke. Semua lihat sini. Oke, bagus. 1, 2. Oke, semuanya gaya bebas.